Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ta'ala. Qala ya bunayya a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna syaitana lil insani aduwwun mubin. Dalam surat Yusuf ayat yang kelima, Allah Subhanahu wa taala berfirman, telah berkata Nabi Yaqub kepada putranya Yusuf, wahai anak kesayanganku, janganlah kamu menceritakan mimpimu pada saudara-saudaramu sehingga mereka akan memperdaya kamu dan melakukan kemudaratan. Sesungguhnya syaitan adalah musuh yang jelas kepada manusia. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita masih dalam pembahasan surat Yusuf yang kita telah membahaskan pada ayat-ayat yang sebelumnya. Bagaimana surat ini dimulai dengan mimpi oleh Nabi Yusuf alaihissalam, dan mimpi itu diceritakan kepada ayahnya. Mimpi ada kedudukan di dalam syariat kita. Mimpi menempati cabang-cabang wahyu di dalam agama kita. Jadi mimpi ini ada 3 bahagian. Kata Nabi SAW, mimpi ada 3. Yang pertama, mimpi yang baik, itu datang daripada Allah. Yang kedua, mimpi yang menyedihkan atau menakutkan, datangnya daripada syaitan. Dan yang ketiga, mimpi perbualan dalam hati. Maksudnya mimpi secara tabi'i. Maksudnya itu mimpi mungkin seseorang kalau dia terfikir sebelum tidur dia diterima interview, maka malam tidur dia mimpi diterima masuk office. Apa sebab? Masa tidur dia tercakap dalam hatinya, tadi terbangun interview, terima atau tak terima. Ada orang tidur dalam keadaan haus, mimpi minum air sejuk. Atau orang tidur dalam keadaan lapar, mimpi makan sedap. Mimpi seperti ini adalah bahagian daripada mimpi yang natural, yang apa yang dirasa oleh seseorang. Jadi mimpi ini ada berapa? Ada 3. Mimpi yang baik datang daripada Allah, mimpi yang menakutkan atau menyedihkan datang daripada syaitan. Yang ketiga adalah mimpi yang biasa, yang tidak ada pesan apapun juga. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, in qata'atil nubuwah wa lam tabqa illa al-mubasysyirat. Telah terputus kenabian. Maksudnya kenabian ini sudah diakhiri oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiada lagi nabi setelah baginda. Demikian tak ada wahyu lagi setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ada kitab lagi setelah Al-Qur'anul Karim. Namun kata Nabi, walaupun kenabian sudah berakhir dengan kenabian Rasulullah, ada yang masih meneruskan, yang menyerupai kenabian, yang menjadi cabang kepada kenabian. Apa itu? Ru'ya as-salihah. Cabang wahyu. Wahyu itu diterima oleh Nabi, ya. Cabangnya wahyu itu adalah ru'ya as-salihah, mimpi yang baik. Oleh sebab yang demikian, mimpi yang baik ini datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala karena ia cabang daripada wahyu. Baginda Rasulullah SAW bersabda, "Idza ra'a ahadun minkum ma yasuddu bihi nafsuhu ma yasuddu falyuhaddits bima ra'a." Siapa di antara kamu yang bermimpi mimpi yang baik, maka hendaklah kamu menceritakan kepada orang lain. Apa sebabnya? Karena itu bahagian daripada anugerah yang diberikan oleh Allah kepadanya. Tapi bila mana kamu bermimpi yang tidak baik, datangnya daripada syaitan, maka hendaklah kamu berlindung kepada Allah. Fasta'id billah, berlindunglah kepada Allah. Yang mimpi tak elok, mimpi musibah, mimpi hal-hal yang buruk baginya. Maka kata Nabi, hendaklah kamu berlindung kepada Allah dan beralihlah daripada posisi tidur kamu. Kalau tidur dalam posisi menghadap ke kiri, ubah ke kanan. Setelah tafala
falyadfil thalathan maksudnya meludah 3 kali. Meludah tanpa mengeluarkan ludah, hanya hembusan angin macam 3 kali. Setelah berlindung kepada Allah bila minasyaitonir rajim, ubah posisi kepada keadaan yang berbeza daripada keadaan yang dia bermimpi. Sesungguhnya mimpi itu tidak akan mendatangkan apa-apa mudarat kepada kamu kalau mimpinya mimpi yang buruk, ya. Jadi dalam hal ini rahmat daripada Allah, kalau orang mimpi baik dia akan dapat kebaikan. Kalau mimpi buruk tak ada keburukan yang menimpa kepadanya. Kalau orang mimpi baik tidaklah cerita kepada orang. Kalau orang mimpi buruk jangan cerita kepada orang, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan cerita mimpi buruk kepada orang. Yang ada berkenaan dengan 3 kategori daripada mimpi. Di sini Nabi Yusuf ketika menceritakan mimpinya, maka diberi nasihat oleh ayahnya. Ini kalau orang cerita mimpi kepada kita, maka kita hendaklah memberikan nasihat atau pandangan kepada dia tentang mimpinya. Adakah mimpi itu boleh diceritakan atau tidak? Dalam hal ini Nabi Yusuf ketika menceritakan mimpinya kepada ayahnya, yaitu tentang melihat 11 planet sujud kepada Nabi Yusuf, ayahnya yaitu Nabi Yaqub tahu takwil mimpi Nabi Yusuf itu apa. Apakah takwil mimpinya? Adik-beradik Nabi Yusuf 11 orang itu akan sujud hormat kepada Nabi Yusuf. Apa sebabnya sujud hormat? Disebabkan oleh kerana anugerah yang Allah berikan kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Di sini ayah Nabi Yusuf risau kalau adik-beradiknya tak senang hati dengan kelebihan yang Allah beri kepada Nabi Yusuf alaihissalam, disebabkan kebanyakan manusia tidak boleh senang dengan nikmat yang didapat oleh orang lain. Nabi bersabda, "Ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman fa inna likulli dhi ni'matin mahsud." Biasakanlah kamu itu kalau menyelesaikan hajat keperluan kamu, yakni ada hal-hal yang penting dapat nikmat, hendaklah kamu tak banyak cerita dengan orang, sembunyikan. Apa sebabnya? Fa inna likulli dhi ni'matin mahsud. Kalau orang itu diberi nikmat oleh Allah, banyak orang lain yang hasad dengki kepadanya. Likulli dhi ni'matin mahsud. Orang yang mendapat nikmat biasanya orang lain akan hasad kepadanya, yakni hasad dengan kelebihan yang ada pada orang. Oleh kerana nikmat itu boleh menyebabkan hasad dengki daripada orang lain, maka kita digalakkan untuk menyembunyikan nikmat dan tidak menzahirkan nikmat, kecuali bila kita menunjukkan nikmat sebagai tanda terima kasih kita dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan catatan berusaha untuk tidak menjadi sebab timbulnya hasad dengki daripada orang lain. Maka Nabi Yusuf dinasihatkan oleh ayahnya Nabi Yaqub, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika. Jangan kamu cerita mimpi kamu kepada adik-beradik kamu. Apa sebabnya? Kalau kamu cerita, mereka tak akan terima, mereka tak puas hati. Kenapa kamu yang dapat nikmat bukan mereka? Kenapa mereka yang amat kepada kamu, mesti hormat kepada kamu, sementara kamu adalah adik? Hal-hal seperti ini akan timbul dalam hati perasaan adik-beradik Nabi Yusuf alaihissalam. Untuk tidak timbul perkara yang memburukkan, mendatangkan mudarat kepada Nabi Yusuf, maka Nabi Yaqub melarang Nabi Yusuf cerita. Dalam hal ini kita mengambil satu istilah darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Kaidah dalam usul fiqh, dalam ilmu fiqh ada namanya ilmu usul fiqh. Kaidah untuk membangun hukum, dasar-dasar untuk mencetuskan hukum, itu namanya ilmu usul fiqh. Ada kaidahnya. Apa kaidahnya? Darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Menolak perkara buruk itu datang lebih diutamakan daripada melakukan perkara yang maslahah yang mendatangkan kebaikan. Perkara baik kalau dilakukan boleh mendatangkan kemudaratan, lebih utama kita menolak kemudaratan datang walaupun dengan meninggalkan perkara yang baik.
Walaupun dengan perkara yang meninggalkan dengan perkara yang baik. Apa sebabnya? Karena menolak kemudaratan itu perkara baik dan lebih baik daripada melakukan perkara yang baik. Ada perkara baik, ada perkara lebih baik. Mana yang kita dahulukan? Yang lebih baik. Apakah yang lebih baik antara melakukan perkara yang baik tapi menggunakan mudarat, atau tidak berbuat baik tapi menolak mudarat? Dalam hal ini menolak kemudaratan lebih diutamakan daripada melakukan kebaikan kalau mengundang kemudaratan. Dalam hal ini maksudnya adalah Nabi Yakub ketika menasihatkan kepada Nabi Yusuf tentang mimpinya, jangan cerita. Artinya apa? Kalau Nabi Yusuf cerita akan mengundang hasad dengki daripada adik-beradiknya. Sehingga dengan begitu fayakidu laka kaida. Mereka adik-beradik ini akan menyakiti kamu, akan memudaratkan kamu, akan mengganggu kamu, akan menindas kamu, akan berbuat jahat kepada kamu, berbuat keburukan kepada kamu. Semua itu perkara yang buruk. Menceritakan mimpi perkara yang baik. Namun dilarang oleh Nabi Yakub pada Nabi Yusuf, jangan cerita mimpi itu. Cerita mimpi baik, ya, tapi membuat keburukan. Maka dilarang oleh Nabi Yakub alaihissalam. Oleh sebab yang demikian, faidah yang perlu kita ambil di sini adalah darul mafasid muqaddar ala jalbil masalih. Menolak perkara buruk lebih utama daripada melakukan perkara yang baik. Timbang dalam kehidupan kita keseharian, dalam hidup berkeluarga, dalam hidup berjiran, kita nak buat kenduri, nak buat majlis, tapi majlis kita mengganggu kita punya jiran. Majlisnya mungkin majlis zikir, majlisnya berdoa selamat, tapi mengganggu jiran kita. Maka dalam hal ini keutamaan mengelak daripada kemudaratan yang boleh muncul, pecah hubungan dengan jiran, berselisih dengan jiran, lebih utama mengelak daripada perselisihan dengan jiran berbandingkan melakukan kenduri atau majlis-majlis baik yang boleh menimbulkan permusuhan dengan orang lain yang memiliki hak lebih kepada kita. Oleh sebab yang demikian, Nabi Yusuf dinasihatkan oleh Nabi Yakub, jangan engkau cerita mimpi ini. Salah satu sikap yang diambil oleh Nabi Muhammad SAW ketika beliau membangun Fath Makkah, ya, ketika kota Makkah jatuh ke tangan Nabi bersabda, aku teringin sekali nak bangun Ka'bah itu tinggi sama rata seperti mana bangunan Nabi Ibrahim. Itu Hijr Ismail sekarang setengah tingkat, dulu sangat tinggi dengan yang sekarang bangunan yang sedia ada. Nabi kata, aku teringin nak tinggikan itu Hijr Ismail sama tinggi, tapi aku risau aku ubah akan menimbulkan fitnah kepada orang-orang yang baru jinak dengan Islam. Maka Nabi tak buat benda itu. Apa sebabnya? Khawatir menimbulkan kemudaratan. Walaupun perkara yang dibuat oleh Nabi perkara baik, tapi Nabi tak buat. Apa sebabnya Nabi tak buat? Karena mengelak daripada perkara yang buruk boleh datang. Dan dalam hal ini, pegang dalam hidup kita ini, kalau nak berbuat baik, pastikan kebaikan itu tidak mengundang keburukan. Ya, tentunya dalam hal ini tidak dalam hal yang wajib, ya. Kalau hal yang wajib kena buat. Orang mau konten tak konten, kita yang wajib karena kita laksanakan. La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, inna syaitana lil insani aduwwun mubin. Sesungguhnya syaitan adalah musuh yang jelas bagi manusia. Ayat ini memberitahukan bahwasanya setiap orang itu kalau mendapatkan nikmat, syaitan akan usik orang lain supaya dengki. Syaitan akan usik orang lain supaya hasad kepada orang itu. Akhirnya orang yang dia tak dapat nikmat macam orang lain, mungkin menceritakan keburukan, mungkin silap-silap dia berbohong. Supaya apa? Supaya orang yang dapat nikmat itu diambil balik nikmatnya, hilang, kena musibah, atau sakit, atau macam-macam. Tujuannya hanya untuk mencari kepuasan hati. Tidak ada orang yang lebih berpenyakit dengan penyakit yang berbahaya melebihi daripada penyakit hasad dengki. Kata Nabi SAW, sesungguhnya hasad dengki ini akan memakan kebaikan orang yang beramal kebaikan tadi, umpama api memakan kayu bakar. yakni orang yang hasad dengki ini menghabiskan ganjaran amal baiknya dengan perasaan hasad dengki. Oleh sebab itu kita berlindung kepada Allah daripada sifat hasad dengki. Wa kadzalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil ahadits wa yutimmu ni'matahu 'alaika wa 'ala ali Ya'qub
kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahim wa Ishaq inna rabbaka alimun hakim. Demikianlah Allah telah Tuhan kamu wahai Yusuf, telah memilih kamu wahai Yusuf, dan mengajarkan kamu wahai Yusuf min ta'wil ahadits, daripada ta'wil ahadits, ta'wil mimpi. Bahagian daripada ilmu yang Allah berikan kepada Nabi Yusuf adalah pandai memberikan ta'wil mimpi. Namun ta'wil mimpi dia jangan sembarangan. Kalau bukan ahlinya, jangan pandai-pandai nak ta'wil mimpi. Orang kalau dia pakar dalam mekanik, jangan cuba-cuba mengubat orang yang sakit gigi. Nanti jadi macam skru pula. Fahimtum? Idza rusida al-amru ila ghairi ahlihi faqad as-sa'a. Kalau perkara diserahkan kepada orang bukan ahlinya, tunggu kehancurannya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian Allah memilih engkau wahai Yusuf, mengajarkan engkau wahai Yusuf. Apa yang diajarkan? Ta'wil ahadits, ta'wil mimpi. Jadi ta'wil mimpi itu ada ilmunya, bukan karang-karang, bukan orang pikir-pikir aku rasa ya, aku rasa itu letak tepi dulu. Sebab ini ta'wil mimpi bukan ikut rasa, tapi dia ada ilmu yang Allah berikan kepada seseorang sehingga dia mampu untuk ta'wilkan mimpi. Tapi kalau kita mimpinya elok, pergi Mekah ke ziarah Nabi ke, atau mimpi masuk syurga ke, wah hasil mimpinya elok, ya kan? Apa ta'wilnya? Kita tak tahu ta'wil mimpinya. Letakkan dalam keyakinan yang penting perkara baik aku dapat, tanpa meletakkan apa sebenarnya, karena kita tak tahu ta'wil mimpinya. Kalau hakikat mimpi itu adalah mimpi yang baik, maka yakinlah perkara baik akan dapat terpulang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memberikan kepadanya hakikat daripada pemberian melalui ta'wil mimpi tadi. Maka dalam hal ini jangan sembarangan. Fil hadis dikatakan bahwasanya mimpi ini berumpama berada dalam genggaman atau cengkraman burung. Biasanya burung kalau pegang sesuatu dia mudah terlepas, kan? Kata baginda Rasulullah, mimpi ini macam berada dalam kaki burung. Kalau sudah ditakwil dia akan terlepas. Oleh sebab itu jangan sembarangan kalau takwil mimpi. Baik dong. Itu nikmatahu, dan Allah akan berikan kesempurnaan akan nikmatnya kepada engkau wahai Yusuf, dan seperti mana Allah berikan kesempurnaan nikmat pada Yakub dan juga kepada kedua orang tuanya sebelumnya, yaitu Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ishaq. Sesungguhnya Tuhan Maha mengetahui, lebih Maha bijaksana. Di sini Allah menyentuh tentang nikmat kenabian yang diberikan oleh Allah kepada 4 keturunan. Semuanya turun-temurun Nabi Ibrahim Nabi, punya anak Ishaq Nabi, punya anak Yakub Nabi, punya anak Yusuf Nabi. Jadi 4 keturunan. Kata baginda Rasulullah SAW, kalau menyebut Nabi Yusuf Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, orang yang mulia, anak kepada orang yang mulia, anak kepada orang yang mulia, anak kepada orang yang mulia, Yusuf bin Yakub bin Ishaq bin Ibrahim. Demikian kenabian itu diberikan oleh Allah kepada 4 keturunan ini. Ini bahagian daripada kesempurnaan nikmat yang diberikan oleh Allah kepada anak keturunan Nabi Ibrahim. Oleh sebab itu Nabi Ibrahim digelari dengan Abul Anbiya, bapak para nabi, sebab semua nabi selepas Ibrahim adalah daripada Nabi Ibrahim. Daripada Ishaq, Yakub, Yusuf, kemudian sampai ke bawah Sulaiman, Nabi Harun, Nabi Musa, Nabi Isa, Zakaria, Yusha, semuanya adalah daripada Nabi Ibrahim melalui Ishaq. Daripada Ismail, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Sungguh terdapat pada kisah Nabi Yusuf dan saudara-saudaranya, terdapat pada kisah itu tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang bertanya. Supaya kita ini kalau baca cerita dalam Quran,
tidak hanya kita terkesan dengan sentimental sahaja, jangan hanya terkesan dengan syoknya cerita itu tanpa kita mengambil ibrah daripada cerita tersebut. Al-Quran diceritakan bukan untuk kita syok saja, tapi diperintahkan untuk kita mengambil ibrah. Laqad kana fi qasasihim ibrah. Terdapat pada kisah mereka itu ibrah. Jadi bila mana mendengar kisah adalah yang dikupas adalah tentang ibrahnya. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah SAW adalah untuk menceritakan apa yang dihadapi oleh Nabi serupa dengan apa yang dihadapi oleh Nabi Yusuf. Di manakah letak keserupaannya? Nabi Muhammad ketika berdakwah, orang yang banyak mencabar Nabi, mengganggu Nabi, menyakiti Nabi ramai daripada kabilah yang sama daripada Nabi. Yani ahli keluarga yang dekat dengan Nabi, Abu Lahab contohnya, Abu Jahal contohnya, kerabat semua dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Dalam kisah surat Yusuf, orang yang mengganggu Nabi Yusuf siapa? Adik-beradiknya yang mencampakkan ke dalam keriki, yang menipu bapaknya, adik-beradiknya Nabi Yusuf. Jadi keluarga yang mengganggu Nabi Yusuf diceritakan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Kalau kau menghadapi masalah daripada keluarga terdekat, Nabi sebelum kau pun juga sama menghadapi dugaan yang serupa. Artinya Nabi akan terhibur. Bukan aku seorang dia yang disakiti oleh keluarga ini, sebelum aku pun ada juga. Jadi at least paling tidak ada contoh bagi Nabi Muhammad SAW ketika berhadapan dengan dugaan. Ayatul syai'in, tanda-tanda kebesaran bagi mereka yang bertanya tentang kisah tersebut. Iqalu, ini ada orang bertanya tentang kisah Nabi Yusuf. Iqalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah inna abana la fi dhalalin mubin. Permulaan kisah bermula daripada jealous. Permulaan kisah bermula daripada cemburu. Permulaan masalah keluarga bermula daripada hasad dengki. Allah, ini keluarga kalau sudah hasad dengki jadi neraka. Tak ada lagi kehidupan dan berbahagia sentosa dalam keluarga kalau ada hasad dengki atau cemburu yang melampau. Ada seorang namanya Ummu Salamah, istri Nabi SAW, dirisik oleh Nabi untuk dipinanglah, untuk dinikahi oleh Nabi. Maka kata Ummu Salamah, ya Rasulullah, saya tak boleh terima pinangan engkau, risikan engkau ini. Kata Nabi, kenapa tak boleh terima? Nabi yang berisik. Kata Ummu Salamah, ya Rasulullah, aku risau kalau aku terima risikan engkau ini, aku menyakiti engkau. Kenapa? Kata Ummu Salamah mengatakan, saya ini cemburu kuat. Saya ini cemburu kuat. Nah, maka Nabi berdoa mengatakan kepada Ummu Salamah, adapun engkau punya sifat cemburu, aku akan berdoa kepada Allah supaya sifat cemburu itu diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu jangan cemburu sangat. Sikita kalau tak ada cemburu sama sekali problem. Nabi bersabda, la yadkhul jannata tayyus. Tak akan masuk surga orang yang tak ada cemburu kepada istrinya. Maknanya istri pergi dengan siapa, makan dengan siapa, musafir dengan siapa, laki-laki tak peduli, ini tayyus. Sama sekali tak ada maruah orang seperti ini. Faham? Ada berkenaan dengan kecemburuan. Jadi kecemburu ini ada kalanya boleh dalam batasan, ada kalanya jangan sampai melampau. Waktu sudah habis, so kita akan bahaskan permulaan problem rumah tangga Nabi Yusuf alaihissalam pada kelas yang akan datang, dengan diceritakan bermula daripada hasad, dengki, cemburu. Jangan ada cemburu di rumah kita. Yang ada husnudzan, barulah hidup rumah tangga jadi bahagia. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita panduan melalui wahyu-wahyu dan firman-firman-Nya untuk dibimbing dalam kehidupan kita, dalam rumah tangga kita, diberikan oleh Allah kebahagiaan, harmoni, dijauhkan daripada perselisihan, pertikaian, diangkat segala kecemburuan dan hasad dengki, diletakkan secara dalam hati kita husnuzan untuk kita mendapatkan anugerah yang terbesar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi bersabda, tidak ada yang lebih baik bagi seseorang melainkan daripada husnuzan kepada Allah dan juga husnuzan kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi
wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.